Sebelumnya kami ucapkan banyak terima kasih bagi kawan-kawan yang sudah menonton video kami sampai sejauh ini. Kali ini kami akan membawa kawan-kawan untuk menuju ke air terjun Efrata yang ada di Samosir. Dan jangan lupa follow, komen, dan like ya kawan-kawan, agar kawan-kawan tidak ketinggalan uploadan video terbaru dari seputaran keluarga petualang. Tanpa berlama-lama lagi, kita akan lanjutkan saja perjalanan kita ya kawan-kawan. Gas! Selama di perjalanan ini begitu banyak momen-momen yang kami lalui untuk menuju ke terjun Efrata ini kawan-kawan. Dan momen-momen tersebut akan kami simpan untuk selamanya ya kawan-kawan. Terima kasih bagi kawan-kawan yang sudah menonton video kami sampai dengan selesai. Kami sudahi video ini dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.